Pour toi. Tous les programmes de cette année à Jésus est capable sont une des solutions à tes problèmes et soucis. Note bien le programme. Mon frère, ma soeur, le sang de Jésus de ce mois te couvrira avec ta famille et la mienne. Au nom de Jésus-Christ, Dieu continue de parler chaque lundi de 20h à 20h50. Message du pasteur Lawson Body Wright à la radio Bonne Nouvelle. Chaque mardi de midi à 14h à l'église Jésus est capable. Temple Rehoboth à Nyikon-Akpoué à Djololo, non loin de la pharmacie à Djololo. Il y a la prière des bienfaiteurs divins que l'Éternel veut bâtir en commençant par toi qui écoutes maintenant, pour toi, ta famille et l'œuvre du Seigneur cette année. Chaque jeudi, nous avons de 23h à l'aube la nuit de destinée, la nuit où Jésus opère des guérisons, des délivrances, des restaurations à travers des prières, des louanges, des adorations et le ministère prophétique. C'est la nuit de ton exploit pour cette année. Tous les mercredis de 17h30 à 19h30. C'est l'école de la parole à travers les langues hébraïques et grecques afin d'acquérir des connaissances solides pour la transformation holistique de nos vies. L'enseignement dans ce mois porte sur les dons spirituels et leurs manifestations dans l'église aujourd'hui. Vous êtes invités pour votre édification spirituelle et surtout pour votre bénédiction. Tous les dimanches sont préparés exclusivement pour vous, pour vos rencontres avec Dieu à travers des cultes d'adoration et des ministères prophétiques où, dans ce mois, nous sommes couverts par le sang de Jésus. Béni soit le nom du Seigneur qui nous rassemble encore ce soir. Yayratɔ nye Aƒetɔa ƒe ŋkɔ si ke gaƒoƒo mí le wòtrɔ ya. C'est par sa grâce que nous sommes ici dans la présence de Dieu. To eƒe amenuveve mee míele Aƒetɔa ƒe ŋkume le wòtrɔ ya. Et nous lui disons merci. Eye míele da akpe nɛ. Merci pour tous ceux qui sont passés avant nous et passeront après nous. Akpe ɖe ame yiwo katã va yi do ŋgɔ na mí kple ame yiwo ke ava megbea. Míeda akpe na Aƒetɔa. Que le nom du Seigneur soit glorifié. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. Merci pour tous ceux qui sont aussi dans l'administration de la radio Bonne Nouvelle et les techniciens. Akpe na ame yiwo katã le radio Bonne Nouvelle ƒe edɔwɔnɔme kple edɔ hadɔwɔlawo katã. Akpe na wo katã. Et les techniciens. Kple te techniciens katã. Nous disons merci pour leur vie. Míeda akpe ɖe woaƒe agbe ta. Alors, nous allons faire la prière pour remettre dans la main du Seigneur. Azɔ míedza ado gbe ɖa atsɔ nu sia nu ada asi na Aƒetɔa. Nyateƒe ƒe Mawu, míegatsɔ bubu kple dodoɖedzi na wò. Míetsɔ ŋutikɔkɔe kple kafukafu na wò ŋkɔ, elabena ewòe nye Mawu ke nye kesinɔtɔ, wòe nye dziɖula. Akpenɔ ɖe amenuveve gã xɔasi ke na wògasɔ kplɔ mí va le zã ya me. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe mí kpe wò be va xɔ anyinɔƒe. Mísɔ wò subɔla ke dzo dza tɔ aɖe gbeƒã wò nya, mísɔe gblẽ ɖe asiwò me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ nagakui abe kpẽ ene. Mísɔ gbegɔmeɖɔlawo katã gblẽ ɖe asiwò me. Mísɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe ke le xɔa me gblẽ ɖe asiwò me. Tɔxɛ, mígasɔ todzinɔlawo hã gblẽ ɖe asiwò me. Dzra dziwo ɖo le zã ya me bena ne wò nya doa, wò nya wòakpɔ nɔƒe le dzi ɖe me ne wòahe tɔtrɔ va. Gbɔgbɔ kɔkɔe, mísɔ dɔ ƒe gɔmedzedze dzi kple nua katã gblẽ ɖe asiwò me. Va nɔ eme na mí hena wò ŋkɔ ƒe bubu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nous avons un programme parce que nous tous, nous savons que nous sommes dans la semaine, hein, de la Pentecôte, n'est-ce pas? Ɖoɖo aɖe le mía si elabena mía katã míenyae bena míele Pentecote ƒe kɔsiɖa me. Alors, le programme de l'Église Jésus est capable est la suivante, est le suivant. Pardon. Kema ɖoɖo ye le Jésus est capable hamea dzia ye nye ya míagblɔ na mi. Nous avons 3 jours. Ŋkeke 3 le mía dzi. Le samedi, le dimanche et le lundi. Woawoe nye kɔsiɖa ya me míele ƒe nuwu memleɖa, kɔsiɖa kpakple dzoɖa. Et le thème, c'est l'effusion du Saint-Esprit ou bien le baptême du Saint-Esprit ou bien le baptême dans le Saint-Esprit, comme vous voulez. Kema etanye nye bena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedzivava alo nyɔnyrɔxɔxɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe me abe ale yi ye miɔntɔ miedzi ene. C'est vrai que ce n'est pas le jour, la semaine de la Pentecôte qu'il faut toujours enseigner, comme nous le faisons depuis, mais cette semaine-là, nous n'allons pas passer outre. Kema enyawo wònye bena menye Pentecost ƒe kɔsiɖa me ko ye mía afia nene ƒe nuwo vɔ gake míewɔnɛ xoxoxo vɔ kɔsiɖa me ya la mato mía ŋuti o meɖo la da ƒu mi o. Alors, le samedi, le rassemblement, c'est midi à 14 heures. Kema memleɖa gbea mía ado go le gbedoxɔ me tso ŋdɔkutu ga 12 yi ga 2. Et puisque les enfants, les étudiants, les écoliers, les élèves et quoi aussi, les stagiaires, hein, et les apprentis et tout ça, nous sommes chaque samedi à partir de 9 heures, nous les entretenons et nous prions pour eux, hein, pour leur examen, jusqu'à ce qu'on ne termine tous les examens avant qu'on ne les libère. Kema le Jésus est capable ƒe hamea me la míetsɔ ɖoɖo aɖe da ɖi ye míewɔna le sukulu ƒe fefe nuwuwu lɔƒo. Kema ƒea mea míetɔ dzi xoxo eku ɖe sukuluviwo ŋuti, eku ɖe sukukɔkɔdelawo, eku ɖe ame yiwo le kpla edɔ ɖe alo ame yiwoe woyi suku vɔ alo wokpla edɔ ɖe vɔ yewo dzi bena yewoa agatrɔ axɔ nume agatrɔ awɔe kpe bena yewoa ganye ɖe dzi wu yiwo míana be stagiaire woa wɔwo hã wole me. Kema nene ƒe ameawo la míetsɔ memleɖa gbe memleɖa sia memleɖa gbe ɖo anyi na wo eye míedoa go kpakpli wo eye míeƒona nu ƒo kpli wo, míedoa gbe ɖa kpakpli wo eye míefiana enuwo ɖe dzi tsɔ wu. Kema míewɔna eya memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ga 11. Pour leur examen, à passer pour leur examen. Kema hena woƒe dodokpɔ yiwo le woa dzi woawɔ bena woa akpɔ dziɖuɖu le nene ƒe dodokpɔ wɔwɔ me. Alors, le samedi prochain, par la grâce de Dieu, nous allons prier beaucoup pour eux à partir de 9h jusqu'à 11h30. Et à midi, il y aura le grand rassemblement. Et nous, nous allons libérer nos enfants et tout ça. Ils vont partir à la maison. Et le grand rassemblement sera à midi à 14h. Ça, c'est le samedi prochain. Kema nyitsɔ memleɖa gbe ƒe ɖoɖoa ye nye ya kema sie míegblɔna be míegblɔna mi xoxo be míedoa go sukuviwo kpakple ame yiwo le kpla dɔ be míedona gbe ɖa kpakple anɔ edzi nyitsɔ memleɖa gbe tso ŋdi ga 8 ayi ŋdi ga 11 alo ga 11 ku 5 ye mía akpa ye nenye bena eƒo ga 12 gbẽ ko la mía katã kema ɖevi ma míata ɖe asi le wo ŋuti woadzoe aƒeme ke ne ƒo ga 12 gbẽa ɖoɖo ƒe nya ye míegblɔna be ŋkeke 3 ƒe ɖoɖo le mía dzia ye mía atɔ gɔme mía katã mía aƒo ƒu eye mía ado gbe ɖa hena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tanya ye míegblɔna mi bena gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedzivava alo nyɔnyɔxɔxɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe mea eƒe ɖoɖoa atɔ dzi ŋtsɔ memleɖa gbe eye mía aƒo ƒu ga 12 eye mía akpa ga 2. Mais nous prierons pour les enfants. Spécialement, j'ai dit, nous prierons pour le baptême dans le Saint-Esprit pour les enfants qui vont venir. Pour ce samedi-là. Ça sera la prière pour eux. Aha, kema nyitsɔ memleɖa gbe yia sukuviwo ava kpakple dɔkplɔlawo kpakple mamlɛ yiwo míegblɔna nenye be wova la mía ado gbe ɖa tɔxɛ kpakple wo yiwo ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedzivava ƒe gbedodoɖa alo nyɔnyrɔxɔxɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe me ƒe ame ƒe gbedodoɖa míawɔ kpakple wo tɔxɛ. Le dimanche, nous serons encore ensemble dans le culte. Et le programme se fera au milieu du culte, dans le culte le dimanche. Kema kɔsiɖa gbe la mía agaƒo ƒu eye mía ado gbe ɖa kema ɖoɖoa mía awɔe le kɔsiɖa gbe ŋdi ƒe sɔlimea me. Et le lundi, nous nous rassemblons encore, ça c'est lundi de Pentecôte, midi à 14h. Ekema dzoɖagbe ye nye Même thème seulement. Pentecote ƒe dzoɖagbe la kema míagava ƒoƒu ɖe ekpa me tso ŋdɔkutsu ga 10 míakpa ga 2 eye etanya ɖeka yi míena ye me koe míagakpɔtɔ anɔ. Nous avons besoin du baptême dans cet esprit. Míehiã be mía axɔ nyɔnyrɔ le Parce gbɔgbɔ que les kɔkɔe me. vrais adorateurs m'adoreront en esprit et en vérité. Elabena Biblia gblɔ bena ame yiwo asubɔm la nye le nyateƒe me asubɔm woanye ame yiwo asubɔm le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Nous ne sommes pas là ici à l'antenne pour parler de cette explication ou bien interprétation exégétique. Non, c'est pas ça. Mais si vous voulez mieux comprendre ça, soyez là au rendez-vous et vous allez mieux comprendre. Ebe mele mɔa dzi le teƒe ya bena míaƒo nu ƒo ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedzivava ale yi wòtɔ gɔme ɖo kaka va ɖo fifia awo nenye bena míase nene ƒe nuwo gɔme la kema ɣeyiɣi bua na anyi koŋ yi ke mía Rendez-vous akɔ dans les 3 jours. Ah, kema ne be yewoase gɔme la kema miava le ɖoɖo ŋkeke tɔ ƒe ɖoɖo ye le mía dzi gbɔna la mia adze agbagba kpɔ gome le ye miase nuwo gɔme nyuie. Je peux te dire, toi, chrétien, que tu as besoin pour vivre une vie victorieuse. Wo kristotɔ ye le to dzi le se ŋkɔ nyina mate ŋu agblɔ na wo bena ne hiã gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedzivava bena nanɔ agbe yi ke adze dzi na wo nyuie. Alors que Dieu bénisse chacun de nous. Kema Mawu ne yra ame sia ame le mía dome. Que le Seigneur te dispose à ce programme. Eye Aƒetɔ ne wɔe bena wo na ava nene ƒe ɖoɖoa me. Voilà, nous avons commencé ici sur l'antenne les pas, ou bien les pas, les clés pour la préparation à la rencontre de ton Boaz, ou bien à la rencontre de ton partenaire, ou bien à la rencontre de ton aide, ou bien à la rencontre de ton bienfaiteur divin. Kema le mɔa dzi le teƒe ya la míetɔ nusɔsrɔ̃ ɖe gɔme yi ke ƒe tanye nye bena safi yiwo ke ye mía akɔ dzra mía ɖokuiwo ɖo hena egododo míaƒe Boaz, hena gododo míaƒe mawume ƒe nyuiwɔla, hena gododo míaƒe kpeɖeŋutɔwo alo hena gododo ame ya kpe ɖe mía ŋuti be míage ɖe míaƒe tsɔme nyuie me. J'ai dit divin, j'ai pas dit tout le monde, divin, qui vient de Dieu. Ok. C'est très important ce que nous sommes en train de dire. Ele veve ɖe nya yi gblɔm míele. Si tu ne veux pas tomber sur un mauvais choix, un mauvais partenaire ou bien une mauvaise, alors écoute bien les préparatifs ou bien les préparations qu'il faut pour la rencontre de ton Boaz. Be nya yi gblɔm míele ale veve ɖe nenye bena medzi bena ya adze ame baɖa ɖe dzi ye nye wò ŋugbetɔ srɔ̃nyɔnu alo ŋugbetɔ srɔ̃ŋutsu alo wò kpeɖeŋutɔ mawume ƒe nyuiwɔla alo mawume ƒe kpeɖeŋutɔ la kema ɖo to nu ya nyuie. La fois passée, pardon, le lundi passé, nous avons vu que la première clé, c'est tes expériences passées ne font pas quoi? Ne te définissent pas. Tes expériences passées ne te définissent pas, c'est ça, non? Eye nyitsɔ míekpɔe va yi. Ne définissent pas ton futur. Míekpɔe va yi bena wo numetoto yiwo ne wɔ tsã va yi la menye woawoe le ɖo agblɔ ale ye etsɔwo me ye gbɔna anɔ na o. Et nous avions lu quel texte, puisque vous, vous étiez avec moi là, quel texte on a lu? Eye Le livre de Ruth. Míexlẽ Ruth ƒe Quel est le agbalẽ. verset qu'on avait lu la fois passée? Ruth 1, 14 à 17. On avait lu Ruth 1, 14 à 17. Voilà. Et nous avions. Est-ce qu'il y a au moins deux choses que vous avez retenues, hein, dans ce que nous avions enseigné la fois passée? Mete lé nu ɖeka eve aɖewo ɖe tame yi ke mia ama kple mí le mɔa dzi le teƒe ya. Qu'est-ce que vous avez retenu? Ke nu kae míelé ɖe tame? Parce que vous étiez avec moi, non? Eh, dans tout ce qu'on a dit là, qu'est-ce que vous avez retenu? Be nu yiwo katã míegblɔ me ɖe, nu kae míelé ɖe tame? Ok. Puisque vous, vous n'avez pas retenu, je pense pas que les gens aussi vont retenir quelque chose. Hein? Vous ne voulez même pas dire une seule chose. Et vraiment. Ok, je ne vais pas vous blâmer ici sur l'antenne, hein. C'est pas bon. Eh, papa, mi kpɔe bena le enu le enu ya me ko be enumetoto ko me to va yia nu enɔ te alo mu ye le ɖe esɔme ke gbɔna ɖe goa mi kpɔe le teƒe ya be Ruta malgré nu kpekpe ke dzɔ ɖe dzi nu ke bebe to va yi tsã mu nɔ te ɖe teƒe wa alo ti funua be evɔ na ye vɔ alo le ko ke boŋ eya ŋka bɔ etrɔ wɔ tiatia kplikpa ye ŋutɔ etrɔ wɔ tiatia kplikpa eye ezɔ ɖe ŋgɔgbe to eme zɔzɔ ɖe ŋgɔgbea ye va wɔ be va ge ɖe eme tsɔme me. Ok. C'est bon. Au moins, tu as pu dire quelque chose. Je pense que ceux qui nous suivent aussi, hein, se sont rappelés au moins d'une phrase. Bon, c'est bien. Maintenant, aujourd'hui, on va voir la deuxième clé. Egbea míakpɔ safui eve La gbɔ. Deuxième clé, c'est que c'est choisir Dieu. Safui eve gbɔ nye bena Dieu. Atia Mawu alo tia Mawu. Voilà. Tchama ou pas Acha, choisis Dieu. Tia Mawu. Toi qui m'écoutes maintenant, hein, dans ta préparation pour rencontrer ton partenaire ou ta partenaire ou ton ex ou bien ton bienfaiteur divin là, choisis Dieu. Kema wo ye le to dzi le se ŋkɔ nyi fia le wo dzadzraɖo wɔwɔ me bena nàdo go wo Mawu me ƒe nyuiwɔla, wo kpeɖeŋutɔ alo wo ŋugbetɔ srɔ̃ŋutsu, wo ŋugbetɔ srɔ̃nyɔnu alo wo boaza la, enye bena na atia Mawu. Alors lisons Ruth, nous sommes toujours dans le texte de Ruth, hein, Ruth 1, 15 à 18, rapidement, Ruth 1, 15 à 18. Kema Je mía vais lire en français d'abord. Naomi dit à Ruth, tu vois ta belle-sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux. Retourne chez toi comme elle. Ruth répondit, ne me pousse pas à te laisser, à repartir loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu habiteras, j'habiterai. Ton peuple sera mon peuple, et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai, et j'y serai enterré. Que l'Éternel me traite avec la plus grande sévérité, si autre chose que la mort me sépare de toi. La voyant décidée à l'accompagner, Naomi cessa d'insister auprès d'elle. Ruth 1, 15 à 18. Nye ahlẽ le gɔmeɖeɖe yeyea me. Naomi gblɔ nɛ be, kpɔ nɔviwò ɖa, etrɔ yina wo detɔwo kple eƒe mawuwo gbɔ. Wò hã trɔ nàdze eyome. Ke Ruth ɖo eŋu nɛ be, megaƒoe ɖe nunye be magblẽ wò ɖi alo agbugbɔ le yowòme o. Elabe afi si nàyi la, afi ma ko nye hã mayi. Afi si nànɔ la, afi ma ko nye hã manɔ. Wò dukɔ anye nye dukɔ, wò Mawu anye nye Mawu. Afi si nàku ɖo ko nye hã maku ɖo, eye afi mae woaɖim ɖo. Yehowa nena wòaɖi nunye, agaɖi nunye ake, ne menye ku koe aklã nye kple wò dome o fii. Kpukpui enyia bena, azɔ esi Naomi kpɔ be Ruth ɖoe kplikpaa be yeayi kple ye kokoko la, edzudzɔ eƒoƒo ɖe enu. Amen. Amen. Ok. Ruth a perdu l'homme qu'elle aimait. Ruta ame yi ke wòlɔ̃na ebui eku nɛ. Elle n'avait pas d'enfant. Eye evi menɔ esi o. Et il aurait, pardon, été normal qu'elle choisisse de rentrer chez ses parents. Eye enye enu yi ke ate ŋu anɔ teƒe bena ya awɔ tsatsia bena ya atrɔ gbugbɔ yi yeƒe dzilawo gbɔ. Voilà, afin d'avoir des chances de se remarier et d'avoir des enfants comme sa belle-sœur Orpa l'avait fait. Bena mɔnukpɔkpɔ nate ŋu agasu esi bena ya gatrɔ aɖe srɔ̃ bubu si ke eƒe srɔ̃ ku nɛ eye bena evi ate ŋu aganɔ ye si abe ale yi ye eƒe atsu sia yɔ lɔ eƒe atsu si Belle-sœur Ɔpa Orpa. Eƒe atsu si Ɔpa wɔe ene. Alors, il semblait impossible qu'elle puisse connaître le bonheur conjugal en suivant Naomi. Kema ate ŋu anye nu ya vava me be manɔ ate mate ŋu anɔ teƒe bena eƒe atsu ƒe nɔnɔa mate ŋu ava dze dzi nɛ nenye bena ekplɔ Naomi ɖo. Pourtant, c'est ce qu'elle a fait. Vɔ nene wòwɔ ekplɔ Naomi aɖo. Elle a choisi alors qu'elle serait. Ah, pardon, elle a choisi alors qu'elle venait d'une famille païenne, Naomi et son Dieu, le Dieu d'Israël. Kema Rute ya la etso etrɔ subɔsubɔ ƒe ƒome me vɔa ya ewɔ tsatsia bena ya akplɔ Naomi yi ke nye Mawu subɔla kpakple Israel ƒe Mawua ɖo. Naomi, son Dieu, qui est le Dieu d'Israël. Ewɔ tsatsia bena ya akplɔ Naomi kpakple eƒe Mawu yi ke nye Israel ƒe Mawu Mais ɖo. Souvent, quand on a vécu une ou des relations qui n'ont pas abouti, Vɔ edziedzia nenye bena míewɔ ekadodo míedo ka kpakple ame aɖewo yiwo ke mete ŋu va dze dzi oa. On veut reprendre notre vie en main. Kema míawo ŋutɔ míetrɔ tsɔna míaƒe emɔ tsɔna. Et particulièrement si auparavant, cette relation avait fait l'objet de prières. Vɔ tɔxɛ la nenye bena nene ƒe kadodo yi ne wɔ tsã ye bena egbedodoɖa nɔ eŋutia. C'est-à-dire que, je dis particulièrement si auparavant cette relation avait fait l'objet de prières. Maintenant. Donc, L'occasion était donnée à Ruth de refaire sa vie sans y inclure Dieu. Kema wo ne wona mɔnukpɔkpɔ Rute bena wòa atrɔ wɔ eƒe agbea yi ke ye matsɔ Mawu ade me o. Et cela reviendrait pour elle à rechercher un homme par ses propres moyens. Eye nenye be ele alea la, kema ya anye nɛ bena ye ŋutɔ la adzi ŋutsu le ye ŋutɔ ɖokui si nu. Et certaines d'entre nous se disent, Ame aɖewo le mía domea wogblɔna na wo ɖokui be après avoir testé Dieu et n'ayant eu aucun résultat concluant, je vais me marier quoi qu'il arrive. Kema ame aɖewo le mía dome wogblɔna na wo ɖokuiwo bena si ke ye do Mawu akpɔ yi ke ye ɖoŋtsi tɔxɛ aɖe alo ɖoŋtsi yi ke ye ada ame dzi metso me na yi o la, kema ye ŋutɔ ya awɔ yeƒe tiatia. Je vais me marier quoi qu'il arrive. Kema me nu meka nu ye adzɔ la ya ɖe srɔ̃tɔe. Et c'est en général à ce moment que les tenues, hein, deviennent plus provocantes, hein, qu'on entreprend de fréquenter un pseudo-chrétien qu'on convertira par la suite soi-même. Eye nene Je sais pas si tu as compris. Nenema ye wònɔna enye ba bena eye amea ava wɔ tiatia bena ye ame ɖe yi ke yɔ ɖokui be kristotɔ la kema ya atia yi kple yewoa anɔ kadodo me bena ye ŋutɔ ya atrɔ dzime nɛ. C'est pourquoi j'ai dit pseudo-chrétien. Be kristotɔ ame ɖe yi ke ŋutɔ yɔ Kpayɔ. ɖokui be kristotɔ yi ke menye kristotɔ ŋutɔtɔ kristotɔ kpayɔ. Et c'est à ce moment-là qu'on diminue nos standards de pureté et histoire de ne pas perdre une opportunité de se marier. Kema teƒe ma ye míawoa míebuna míaƒe dzadzɛnyenye le eyi ke ye míawoa míevɔna bena a neva le nenema kema mi medza ɖe srɔ̃ ye ma ye míatsi anyi ye ma ye. Donc c'est ce qu'on te propose là que tu fais. Eye nu yi ke ye wotsɔ ɖo ŋkume na wa eye nèwɔna. Si tu ne me donnes pas un enfant là, je ne vais pas te marier. Kema ne ŋutsua gblɔ na wo bena nye bena medzi vi nam tutu gbã la kema nyea nye ma ɖe o. Alors je suis en train de parler à quelqu'un. Hein, le Seigneur est en train de te parler par ma voix, hein, pour te dire que, hein, lui, il veut te préparer pour que tu rencontres ton partenaire ou ta partenaire, ou bien ton aide, ou bien l'aide de ta vie, ou bien un bienfaiteur divin de ta vie. Kema Yehowa le to gbenye dzi le gblɔ na wo bena Yehowa dzi bena yeadzra wo ɖo bena nàte ŋu ado go wò ŋugbetɔ srɔ̃ nyɔnu alo ŋugbetɔ srɔ̃ ŋutsu alo nàdo go wò Mawu ƒe nyuiewɔla alo nàdo go wò kpeɖeŋutɔ alo nàdo go wò Boaz alo wò seme ƒe srɔ̃. Pour que tu rentres dans ta destinée prophétique, il faut que tu suives les clés que nous sommes en train de mettre à votre disposition maintenant. Bena wo ya nàte ŋu age ɖe wò nyagblɔɖi ƒe etsɔme me la, kema ele na wo bena safu yiwo ŋuti míele ƒo nu ƒo ku ɖo fifia la nàlé wo me ɖe asi vevie. Pour avoir un Boaz, Bena nàdo go Boaz wa. cet homme selon le cœur de Dieu, Ŋutsu ma yi ke le Mawu ƒe dzi nua. il te faut choisir Dieu quelles que soient les circonstances. Ekema ele na wo bena na atia Mawu meka ale yi ke nɔnɔmeawo le o. Quel que soit ton âge, Meka eƒe yie le asi o. quelle que soit la pression familiale sur toi. Meka ale ye wo ƒometɔwo wotɔ emia ɖusi dzi le zi dzi o. Il te faut choisir Dieu. Kema ele na wo bena na tia Mawu. C'est pourquoi notre deuxième clé, c'est choisir Dieu. Eya ta míaƒe safu vegɔe nye bena tia Mawu. Dieu a béni Ruth Mawu yra Rut parce qu'elle a choisi de lui faire confiance. Elabena Rut ya wɔ tiatia bena yeatsɔ eƒe dziku ɖe eŋuti. Oui, au-delà de la réalité qui lui disait, tu ne rencontreras personne, tu ne te marieras plus jamais, tu n'auras jamais la joie d'avoir des enfants, etc., etc. Ces phrases-là, hein, qu'on vous envoie en ce moment précis là. Bena tɔkpɔ bena enu yawo tɔgbeawo amewo ƒo xlã do Rutewo le gblɔ nɛ bena ewo ya magate ŋu aɖe srɔ̃, ewo ya mate ŋu aganɔ tsuƒe eye wòavivi na wo, ewo ya mate ŋu agadzi viwo gɔ̃ hã la, Ruta ewɔ tiatia bena ya yeaɖo dzi ɖe Mawu ŋuti kema enya yawo tɔgbea ye amewo gblɔna na míawo hã egbea. Elle a choisi Dieu et Dieu a changé sa réalité sans qu'elle ne se compromette. Ou bien sans qu'elle ne diminue ses standards. Kema Rut ya la, ewɔ tiatia alo tsɔe ɖo ɖokui dzi eɖoe bena yeatia Mawu eye bena yi ya la yi ma agblẽ kɔ ɖo na yewo ɖokui o alo ale yi ke ye le egbedzia bena yi ma trɔ nene ƒe nua o. J'aimerais te dire, ma fille, mon fils, Medzi be magblɔ na vinye ŋutsu, vinye nyɔnu. Toi qui écoutes maintenant, Ewo ye le to dzi le se ŋkɔ nye fifia. Si tu choisis Dieu, Dieu lui-même va t'aider. Amen. Nenye be nètia Mawu la, Mawu ŋutɔ akpe ɖe ŋuti o. Je sais que notre chair ne peut pas. Menye bena míawo ŋutɔ míaƒe ŋuti la mate ŋui o. L'esprit est disponible, mais la chair est faible. Bena gbɔgbɔ ya le gbesɔsɔ vɔ la ŋuti la ya gbɔdzɔ. Mais si tu dis, je vais choisir Dieu, Vɔ nenye be nègblɔ be yeatia Mawua, Dieu aussi va te choisir pour t'aider. Amen. Mawu hã atia wò eye wòakpe ɖe ŋuti o. Et c'est ce qu'il veut te faire. Eye nene ƒe nua Mawu dzi be yeawɔ na wò. Alors suis-moi correctement. Azɔ kplɔm ɖo nyuie. Et beaucoup sont harcelés par l'horloge biologique et le désir d'enfant. Eye amewo amegbetɔ ƒe wɔetia ye koe ye wokpɔna veveve eye kpakple dzidzi yi ke nɔna wo me bena yewoadzi vi. Alors que la Bible nous dit, Vɔ Biblia gblɔ na mi be rien n'est impossible à Dieu. Naneke mesesẽ na Mawu o. Je ne sais pas si quelqu'un a encore l'âge de Sarah aujourd'hui. Nyemenya be ame ɖe gaɖo Sara ƒe ƒe yi wòɖo le gama me o. Si tu as l'âge de Sarah et que Dieu n'a pas oublié Sarah, Nenye bena wò ya nèxɔ Sara ƒe ƒe ye nɔ Sara si le ɣeyiɣi ma me ele asiwò fifia vɔ Mawu meŋlɔ be Sara oa. Dieu ne va pas t'oublier, ma fille. Ekema Mawu maŋlɔ be o hã o. Dieu ne va pas t'oublier. Mawu maŋlɔ be o hã o. Amen. Essuie tes larmes, essuie tes larmes. Tutu aɖatsiwo. C'est Dieu qui a institué le mariage. C'est pas ton père, c'est pas ta mère, c'est pas le pasteur. Lui, il fera tout. Même s'il faut créer cette nuit-là, ton partenaire divin là, Dieu va le faire parce que tu le choisis. Mawua ye ɖo esrɔ̃ɖeɖe anyi menye wò ŋutɔ ye o menye wò dzila ɖeke ye o menye pastor wò ye o nenye bena Mawu edzro Mawu bena ye yeawɔ wò ŋugbetɔ srɔ̃ ŋutsu alo nyɔnu ye na ɖe zã me hã la awɔe na wò. Il est capable de créer. Mawua ŋutete le si be wòate ŋu awɔ ŋugbetɔ srɔ̃ fifia na wò hã. Il a dit, rien n'est impossible à lui. Biblia bena nu ɖeke mesesẽ na Mawu o meglo Mawu o. Choisis Dieu. Tia Mawu. Mon frère, choisis Dieu. Nɔvi ŋutsu tia Mawu. Tu vas trouver ta partenaire. Kema wò ya nakpɔ wò ŋugbetɔ srɔ̃a. Quelqu'un qui nous suit maintenant, ça fait quatre fois que tu changes de fille. Je ne veux pas dire partenaire parce que ce n'est pas encore ton partenaire. Tu tombes toujours sur une fille là qui ne veut plus, hein, que la marche arrive jusqu'au mariage. Mais cette nuit-là, il suffit de dire, je choisis Dieu. Tu vas voir que ces malédictions-là, Dieu même va les ranger pour toi. Amen, amen, amen. Et tu iras, tu trouveras ton partenaire jusqu'au mariage. Amen. Je te parle maintenant, je sais que tu m'écoutes. Mais là, Parce que tu es dans ta chambre assis sur ton lit. La parole vient pour toi maintenant pour te libérer au nom de Jésus. Amen. Mele ƒo na ŋutsu aɖe yi ke ŋutsu nɔvi ŋutsu aɖe yi ke nɔ anyi ɖe eƒe abadzi fifia le se enya ya yi ke ye nyɔnu alo nyɔnu yi wòkpɔ yi ke wo kple woa aɖo woanɔnɔ wòanye eƒe ŋugbetɔ srɔ̃a woble kakaka wòva nye nyɔnu woame etɔ̃ yi ke woame ene gbegbe yi ke ye woto ŋuti va yi alo wo kple woƒe azɔlizɔzɔ womete ŋu dze dzi o vɔ gake mele to na zã ya me bena ewo ya tia Mawu ne tia Mawu la na akpɔe bena Mawua ame yi ke anye wò ŋugbetɔ srɔ̃ nyɔnu yi ke naɖe la atsɔe na wò zã ya me. Si tu crois là où tu te trouves maintenant, Nenye be nexɔe se teƒe ne le fifia en écoutant cette parole, eye nele se Mawu ƒe nya ya. La parole est vie et esprit. Mawu ƒe nya enye agbe kpakple gbɔgbɔ. Le miracle s'accomplit pour toi au nom de Jésus. Amen. Eye nukunua le va me na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Parce que la distance n'est pas une barrière. Elabena anɔ adzɔga alo didiƒe ɖa tso teƒe yi wole gblɔ nya la menye mɔxenu na enya ƒe me vava o. Si ta réponse est oui, Nenye bena wò ŋutiɖoɖo nye ɛa. Alors attends-toi à lui. Ekema wò ya nɔ te kpɔ ema kpɔ esinu. Et cela ne devait pas te poser de soucis. Eye esia megana wò nuxaxa kura o. Non. Ao megana wò tame bubu o. Non. Ao. Je te dis non. Mele gblɔ na be ao. Et certaines ont des problèmes de fertilité. Eye ame ɖewo la woɖo na evidzidzi be problème be kuxi. Alors qu'elles sont mariées depuis l'âge de 22 ans. Vɔ esi wònye bena woa woɖe srɔ̃ si ke woxɔ ƒe 22. Parle à Dieu à ce sujet maintenant. Ekema le ɣeyiɣia me la ƒo nu ƒo na Mawu tso kuxi ya ŋuti alo nya ŋua ŋuti. Mais choisis Dieu. Vɔ tia Mawu. Ne choisis pas un homme à sa place, non. Megatia ame aɖeke ɖe Mawu teƒe o. Car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Elabena menya enu yi ke ye ŋkeke aɖe ate ŋu adzi na wò alo ahe va na Les wò. hommes changent. Amegbetɔ trɔna. Dieu ne change pas. Vɔ Mawu ya metrɔna o. Les hommes changent. Ame trɔna. Mais Dieu ne change Vɔ pas. Mawu ya metrɔna o. Reçois ton enfant au nom de Jésus. Amen. Xɔ eviwo le Yesu ƒe ŋkɔme. Tu veux tripler, reçois. Nenye be nele dzi etɔ̃ axɔe. Jumeau, reçois. Nele dzi venavi axɔe. Reçois maintenant. Xɔe fifia le Yesu ƒe ŋkɔme. Il Amen. t'envoie des enfants. Il a des enfants tellement. Eviwo le Mawu sia le gbegbe. Alléluia. Il Amen. veut te donner un Samuel. Edzi be yeatsɔ Samuel na o. Alléluia. Amen. Alors si tu crois là, Nenye be ne xɔe reçois sia. ton Samuel là. Kema xɔ Samuel o le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé. Lɔlɔtɔwo. Et ce que tu dois aborder dans la prière, Kema enu yi ke ŋuti natrɔ ɖo le gbedodoɖa mea. ce que tu dois demander à Dieu, Enu yi ye nabia Mawua. ce tu dois demander, est-ce que ma relation avec Dieu est-elle conditionnée par l'accomplissement de tes prières ou bien de mes prières? Kema nabia bena ɖe nye ekadodo kpakple Mawu ɖe kema atsɔ nye gbe yiwo me le dodom na ƒe ɖoŋtsi gbɔ koa. Et deuxièmement, Eye nu velia. tu vas encore dire dans la prière, Nagagblɔ le gbedodoɖa me be. Choisis-tu Dieu, quelle que soit la tentation? Bena ɖe yetia Mawu meke ale yi ke ye tetekpɔ le oa. Si c'est non, Dieu viendra à ton secours. Nenye be awo ye nye ɖoŋtsi oa kema Mawu Dieu va axɔ na wò. consolider encore la chose pour toi. Ekema Mawu ana be nua aga ali ke ase ŋu ɖe dzi na wò. Alléluia. Amen. Vous savez, lorsque Oui. nous parlons de ces choses, Eh. nous croyons que Dieu est là quelque part où il nous a rejetés, il nous a abandonnés. Non. Ne míele ƒo nu ƒo tso nu yawo ŋuti la míexɔna se bena Mawua ele teƒe aɖe eye wòŋlɔ be mí wògblẽ mí ɖi ao. Il voit tout, il sait tout. Mawu le kpɔ nu sia nu enya nu sia nu. Puisqu'il t'a créé, Ke wònye be ye wɔ oa. on a dit qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Eh. Je lui ferai une aide semblable. Egblɔ bena menyo bena ame na ame ɖeka alo ŋutsu ɖeka anɔ anyi o kema ya wɔ kpeɖeŋutɔ yi ke asɔ ku de nɛ. Voilà, donc chaque homme a sa semblable et chaque femme a son semblable. Kema ŋutsu gome nyɔnu gome la eɖo eƒe kpeɖeŋutɔ ye ɖi. Et c'est la rencontre qui est tellement difficile pour nous. Kema egododo ale yina ado go amea la ye sesẽna na mí. Parce que ces démons, ces esprits méchants aussi là, hein, ils nous empêchent avec les malédictions de famille et tout ça là, oh, les autels de famille. Voilà, c'est eux là qui nous empêchent d'avoir la rencontre divine. Kema gbɔgbɔvɔwo kpakple ƒome ƒe vɔsamlekpuiwo ƒome ƒe gbɔgbɔvɔwo gbɔgbɔwo katã wo hã wodana afɔ atame na mí woxena mɔ na mí bena mí ma ado go yawoe nana bena mí mete ŋu dona go míaƒe mawume ƒe kpeɖeŋutɔwo. La parole dit hein, Nya la gblɔ que be le Seigneur Jésus les a livrés en spectacle sur la croix il y a 2000 ans. Bena Aƒetɔ Yesu Kristo eɖe wo ɖe gaglãgbe le atitsoga ŋuti eƒe 2000 sɔŋue nye sia. Je déclare à toi maintenant que tout acte dont les ordonnances sont en train de te condamner pour que tu ne trouves pas ton partenaire, nous les condamnons au nom de Amen, Jésus-Christ. amen, amen, Nous les amen. condamnons Amen, au nom amen, de amen, Jésus-Christ. amen, amen. Nous les condamnons au Amen, nom amen, de amen, Jésus-Christ. amen, amen. Nous les condamnons Amen, amen. au nom de Jésus. Amen, amen. Puisqu'ils sont déjà dépouillés sur la croix il y a 2000 ans, nous les condamnons. Amen. Et que tu rentres dans ta destinée Amen, prophétique amen, au amen. nom puissant de Jésus. Amen, amen. Je parle à quelqu'un qui m'écoute Amen, maintenant. amen, amen. Et je te déclare cela. Amen. Que avant même que le mois ne s'achève, toi tu témoigneras pour la gloire de Dieu. Amen, amen, Parce amen. que ton partenaire divin est à un pas de toi. Amen. Ta partenaire est à un pas de toi. Mais aujourd'hui, le Seigneur te libère pour que tu puisses le rencontrer Amen. ou la rencontrer au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Bena me Hallelujah. ʋu go enya ya bena nuwɔwɔ ɖe kpekpe yi ke ƒe ɖoɖo le bu fɔ o la bena ye ya yetrɔ bu fɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme elabena Yesu Kristoa eɖe wo ɖe gaglãgbe le atitsoga ŋuti kema nu sia nu yi ke le bu fɔ o nye nuwɔna ɖe kpekpe ƒe ɖoɖo le bu fɔ o la yetrɔ bu fɔe yiwo ke le xe mɔ na wo bena ewo ya mado go wo ŋugbetɔ srɔ̃ ŋutsu mado go wo ŋugbetɔ srɔ̃ nyɔnuwo la be yitrɔ bu fɔwo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme elabena wo ŋugbetɔ srɔ̃ ŋutsua ele afɔɖeɖe ɖeka ko na do goe hafi alo wo ŋugbetɔ srɔ̃ nyɔnua ele afɔɖeɖe ɖeka ko na do goe hafi vɔ gake nene ƒe nuawoa ye wɔnɛ bena mete ŋu dona go wo eya ta yi bu fɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme bena woe nate ŋu ado go wo ŋugbetɔ srɔ̃ ŋutsu alo wo ŋugbetɔ. Srɔ̃ŋugbetɔ srɔ̃nyɔnu le Yesu ƒe ŋkɔ me. L'autel de Golgotha Golgota ƒe sur vɔsamlekpuia lequel Jésus a été sacrifié. yi ke dzie wo Yesu Kristo sa vɔ wotsɔ Yesu Kristo sa vɔ ɖoa. Il est puissant. Ese ŋu Pour etri détruire akɔ. les autels de ta famille. Amen. Be wɔagbã wò ƒome ƒe vɔsamlekpuiwo. Sors de là au nom de Jésus. Do go le fi ma le Yesu ƒe ŋkɔ me eye nàge ɖe wò nyagblɔɖi ƒe tsɔme me. Esu nenema. Do go le fi ma vinye nyɔnu eye nàge ɖe wò nyagblɔɖi ƒe tsɔme me le Yesu ƒe ŋkɔ tri akɔ la me. Ale sia ƒe ʋua le do dzesi fifia eye wòatsɔ dziɖuɖu ma na wò ɖe efutɔwo ƒe ayemenuwo tatɔ ƒe Yesu ƒe ŋkɔ me. Do go le fi ma, do go le fiƒode me, do go le teƒe ma eye nàge ɖe wò nyagblɔɖi ƒe tsɔme me. Esrɔ̃ɖeɖe ma ava me na wò le ƒe ya me. Amen. Meka ale yi ke ye ƒomewo ƒe vɔsamlekpuiwo siwo tsona ŋkɔ na wo le wo la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Golgota ƒe vɔsamlekpuiwo le na wò dziɖuɖu le Yesu ƒe ŋkɔ me. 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 Amen. Tu témoigneras pour la gloire de Dieu. Amen. Aɖi ɖase hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Elabena naneke meglo Mawu o. Rien n'est impossible à Naneke Dieu. mesesẽ na Mawu o. Tu te marieras Na aɖe avec srɔ̃. ton partenaire divin, Kpakple wò avec ma ton ƒe roi, ŋugbetɔ srɔ̃ kpakple Boaz eye comme Ruth a eu. eviwo anɔ si abe ale yi wotu Rut hã si ene. Amen. Amen, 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 amen. Sandala. Royaba Sandala Raba. Tu témoigneras. Na ava ɖi ɖase. Parce que cette parole, c'est pour toi. Elabe nya ya Te tɔwo. connaît, l'Éternel te connaît. Yehowa dze si o. Et il est venu cette nuit pour toi. Eye eva zã me ɖe ta o. À cause de toi, cette parole est en train de sortir. Etawoe nya ya le toto Parce ɖo. que tu ne sais plus comment Elabena faire. menya le yina wɔ o. Oh, mais c'est à ce moment-là que Dieu est venu à ton Vɔ secours. eyi ya mee Mawu va be yeaxɔ na wò. Il est venu à ton secours. Eva be yeaxɔ na wò. Il est venu à ton secours. Eva Toi be qui yeaxɔ écoutes na wò maintenant. ye le se ŋkɔ nye fifia le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Pourquoi nous allons faire cette prière Eya ta maintenant? míado gbe ya ɖa fifia. Tu vas dire, mon Père et mon Jésus, Gblɔ be etɔ nye kple Yesu nye. que la réalité, mon âge, Be enu yiwo le dzɔdzɔ kpakple nye eƒe. Enu yiwo le dzɔdzɔ Mon fifia âge. kple nye eƒe. ou la Eye le asi nye. pression familiale Alo ale yiwo ƒometɔwo le zi dzinye. ne m'éloigne pas du plan merveilleux Womegate ŋu ɖe le ɖoɖo nyuie que tu as pour ma vie. yi ke ye wò Mawu nèɖo ɖe agbenya ŋuti o. Je répète, mon Père et mon Jésus, Etɔ nye kple Yesu nye. que la réalité, Enu yiwo le dzɔ fifia. mon âge Nye eƒe ou ye la le asi nye. pression familiale Alo ƒometɔwo ƒe ne nuƒododo ɖe me. m'éloigne pas Womegate ŋu ɖa du plan merveilleux tso Mawu ƒe ɖoɖo que tu as nyuie pour ma vie. yi ke wòɖo ɖe agbenye Au nom ŋuti la de gbɔ o Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Pendant que tu pries, Le esime nèle do gbe ɖa que tu bats les eye nèle mains, ƒo alɔmea. prie maintenant. Do gbe ɖa fifia Au nom de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Élève Le ta Yesu voix, ƒe ŋkɔ me élève ta kɔ voix, gbe dzi na do gbe ɖa, élève kɔ la gbe voix. dzi na do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Bena nu yiwo le dzɔ fifia kple eƒe ye le yi si kpakple yi ƒe ƒometɔ ƒe nyagbɔgblɔwo, yi ƒe ƒometɔ ƒe nyagbɔgblɔ nuƒododo na amewo la, womegaɖe yi ɖa, womegate yi ɖa tso Mawu ƒe ɖoɖo nyuie yiwo wɔ ɖe yi ƒe agbe ŋuti gbɔ o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe Le ɖa mariage nenema. c'est pour Le toi, Yesu c'est ƒe pour ŋkɔ me. toi, tu le Srɔ̃ɖeɖe feras. tɔwoe na nawɔe, nàkpɔ ŋkɔme le srɔ̃ɖeɖe me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le La Yesu dot se Kristo fera. ƒe ŋkɔ me. Le civil se Etababia fera. va me. Le Eye mariage srɔ̃ɖeɖe le fia hã va va me. Srɔ̃ɖeɖe tsɔtsixɔme hã va me. Ton partenaire est là. Prie, Eye prie, wò prie. ŋugbetɔ srɔ̃ eli eli le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa míedo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe nɔviŋutsu aɖe, nɔvinyɔnu aɖe yi ke le esrɔ̃ɖeɖe ƒe nɔnɔme me di be yeaɖe srɔ̃a. Yehowa medo gbe ɖa bena ɖe eƒe eƒe ye le fi ɖe kpakple enya yiwo eƒe ƒometɔwo le gblɔ tso ɖusi dzi nya dzi kpakple papa enu yiwo le dzɔ ƒo xlã do ya ma megate eya ma ɖa tso papa wò ɖoɖo nyuie nèwɔ na eya ma nèwɔ na eƒe agbea ŋuti o la megate ɖa tso eƒe ɖoɖo nyuie nèwɔ na eƒe agbea ŋuti o le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena ɖe enumɔwo megaɖe dzi le dzi ƒo nɛ o la megaɖe le dzi le ƒo nɛ o la megaɖe dzi le ƒo nɛ o la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me Yehowa ye meka ƒe ye le dzi o lɔ meka nu ye le dzɔ ɖe dzi o lɔ Yehowa meka nya yiwo eƒe ƒometɔwo le gblɔ o lɔ ku ɖe eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo ŋuti o lɔ megana be nene ƒe nuwo ɖe ne nya bena edzi naɖe le ƒo alo woate ɖe tso papa wò ɖoɖo nyuie yiwo ya ne wɔ na eya ma gbɔ la ŋuti o la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ɔ Yehowa ye nye nya bena ɖe eƒe dzi naku ɖe ŋuti o tsɔ wu la bena wòagatrɔ. Woatia wò ɖe dzi tsɔ wu la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woagatse gogo wò tsɔ wu la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Be wòaɖo ŋu ɖe wò ŋuti o. Ne wòanye bena kaka naneke meglo o la, naneke mewɔ wò na o la, naneke mesesẽ na o la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa wɔe na nɔviŋutsu aɖe fifia, wɔe na nɔvinyɔnu aɖe fifia le eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo me la, le eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo me la, le eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo me la, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa mègana bena enuƒoƒoƒo, enya yiwo katã wole dzɔ, enu yiwo le dzɔ ƒo xlã do ema, wɔ ate ŋu eyama ɖa tso eƒe ɖoɖo nyui nèwɔ ɖe eyama ŋuti le eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo me gbɔ o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔ me, eƒe ƒome ƒe vɔsamlekpui baɖabaɖawo, womegaxe mɔ na eyama o la, womegawɔe bena ɖe papa wòate ɖe ɖoɖo nyui nèwɔ ɖe eyama gbɔ o la, bena wòaku ɖe ɖoɖo nyui le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yehowa ye, Yesu Kristo ƒe ʋua, ƒe enelia ƒe ʋua, ne ɖe ga ya me la, menya bena wòaku la, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, papa, medo gbe ɖa, teƒe ŋutɔ le do gbe ɖa, do gbe ɖa, Yehowa aɖo ŋuti na wò, do gbe ɖa, do gbe ɖa, ɣeyiɣi ya nye ya, ɣeyiɣi ya nye ya, ɣeyiɣi ya nye ya, wo ga ɖe ɖe kpɔkpɔ ƒe ɣeyiɣi ya nye ya, wo ga ɖe ɖe kpɔkpɔ ƒe ɣeyiɣi ya nye ya na wò la, wɔnɔme, wɔnɔme na do gbe ɖa, wɔnɔme na do gbe ɖa, wɔnɔme na do gbe ɖa. Rababorobo sondo kete bela baba borobo sondo kata ya baba leka sanda ya borobo sondo kete bela baba. Yehowa ye ame sia ame yi ke le papa mɔkpɔ be yeaɖe srɔ̃ la, nàkpe ɖe ŋuti la le Yesu ƒe ŋkɔ me, nàkpe ɖe ŋuti la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tsɔ ƒo xlã do ama, enu yiwo ke ƒe aƒetɔwo ne gblɔ o, papa wòaɖe ya ma ɖa tso wo nu ɖoɖo nyui yi wɔ ɖe eƒe agbe gbɔ la, wòaɖe nu yi wɔ ɖe eƒe srɔ̃ɖeɖe gbɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Rababorobo sondo bela baba. Yesu yi edzi wogaɖeɖe ƒe ɣeyiɣi ya, wogaɖeɖe ƒe ɣeyiɣi ya. Yehowa va be yeaxɔ na wò, eva be yeaxɔ na wò, eva be yeaxɔ na wò. Au nom puissant de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la Au me. nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la Au me. nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Amen. Tout acte dont les ordonnances sont en train de te condamner pour ne pas rentrer en mariage, ou pour ne pas rencontrer ton Boaz, ou ton aide divine, ou bien ton bienfaiteur là. Hein? Le Seigneur les a condamnés il y a 2000 ans sur la face de la terre. Bena enuwɔwɔ ɖe kpekpe yi ke ƒe ɖoɖo le bu fɔ o, le xe mɔ na wò bena ma ado go wò ŋugbetɔ srɔ̃nyɔnu, wò ŋugbetɔ srɔ̃ŋutsu alo wò Mawu me ƒe nyuiwɔla alo wò Mawu me ƒe kpeɖeŋutɔwo la, bena wobu fɔ elabena Yehowa ɖe wo ɖe gaglãgbe eƒe 2000 nye ya. Yesu Kristo ɖe wo ɖe gaglãgbe le atitsoga ŋuti eƒe 2000 sɔŋue nye ya. Alléluia. Amen, amen. Le mariage sera célébré au nom de Amen. Wo srɔ̃ɖeɖea akpɔ me vava le Yesu ƒe Tu ŋkɔ auras me. des enfants aussi. Eye na adzi viwo hã Au nom de Jésus. le Yesu ƒe Le ŋkɔ Dieu me. qui a fait à Ruth, Mawu yi ke wɔe na Ruta. hein, et qui a eu Obed, Eye bena wòdzi Obeda. Hein? Et qui a été dans la lignée du Seigneur Jésus-Christ. Yi ke nɔ Yesu Kristo Une ƒe païenne. dzidzime me yi ke nye trɔ̃su nyɔnu trɔ̃subɔla. Qui avait eu pour origine l'inceste. Yi ke Rut yi ke nye trɔ̃subɔla yi ke ƒe dzɔtsoƒe nye alɔkpli ƒe dzɔtsoƒe Déclare, hafia. quelle que soit l'origine Meka dzɔtsoƒe de o. ta famille. Yi ke nye wò ƒome ƒe dzɔtsoƒe o, teƒe ye nètso o, Le Dieu meka qui l'a fait ne à ƒe Ruth. dzɔtsoƒe o. Mawu yi ke wɔe na Ruta. Pour toi à l'instant. Ame ele wɔe na wò hã fifia le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe Délivre ŋkɔ me. maintenant. Ele ɖe ga fifia. Maintenant. Ele xɔ na wò fifia. Ele wò nètsɔ le ɖo ɖoƒewo yi nanɔ fifia le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame eʋu goe Sur ta ɖe vie. agbewo dzi. La distance n'est pas une barrière. Ebe didiƒe alo dzɔƒe nɔnɔa menye mɔxenu na gbɔgbɔ kɔkɔe be mawɔ eƒe dɔ o. Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me bena neva me na wò eye nàdi ɖase ku ɖe Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋutikɔkɔe ŋuti. Esu nenema evinye nyɔnu. C'est fini ma fille. C'est fini Esu mon nenema evɔ vinye nyɔnu evinye ŋutsu evɔ. L'Éternel, le Seigneur est venu à ton secours. Aƒetɔ eva be yeaxɔ na wò ye. Alléluia. Amen. Et il le fait maintenant. Eye wòle wɔe hã Il le fifia. fait maintenant. Ele wɔe hã Ça fifia. serait pour toi comme un rêve. Anɔ na wò be drɔ̃eƒe Les ene. gens vont voir. Amewo akpɔe. Amen. Dis, Quand est-ce qu'il a fait Eye pour toi? woagblɔ be gake me wɔe na wò. Quand est-ce qu'il a transformé ta vie? Gake me wòtrɔ agbe wò. Parce que rien n'est impossible à Elabena lui. naneke mewu wɔwɔ na Mawu o. L'histoire vient de changer. Ewo ŋutinya etrɔ fifia. Oh, Ton histoire vient de changer. Ebe ŋutinya wò trɔ ya. Au nom Le puissant de Yesu Jésus. Nazaretɔ ƒe ŋkɔ Celui qui triakɔ la a me. créé le ciel et la Ame ye terre. wɔ dziƒo kple anyigba. Celui qui t'envoie cette parole. Eye tsɔ nya ya le ɖo ɖa na wò. Rien n'est impossible. Bena à nu lui. ɖeke mewu wɔwɔ na ye Connaît o. l'origine de ta Ɛ famille. enya wò ƒome ƒe Il dzɔtsoƒe. connaît tout. Enya nu Même sia nu. 200, 500 ans, il Ɛ connaît. ƒe atɔwo va yi hã Il enya nu a yiwo fait dzɔ le pour fi ma. quelqu'un qui avait l'origine incestueuse. Ɛ eye nenye be ewɔe na ame aɖe yi ke eƒe dzɔtsoƒe nye alɔ kple eƒe Et que dzɔtsoƒea. cette personne-là, et dans la généalogie de cette personne-là, il y avait le Seigneur Jésus-Christ. Eye nene ƒe ame ma ƒe dzidzime mea, Yesu Kristo do tso dzidzime ma mea. Prépare-toi à la rencontre de ton Amen. Boaz. Kema dzra ɖokuiwò ɖo hena wò Boaz ƒe gododo le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ Nous la allons faire me. la dernière prière. Nye ado gbe mamlɛ ɖa. Tu vas dire, mon Père et mon Gblɔ Dieu, be etɔ nye kple Yesu nye. dispose mon cœur Dzra nye dzi ɖo afin que je te choisisse bena matia wò en toutes circonstances. le nɔnɔme ɖe kpekpe me Au nom de le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ mon me. Père et mon Jésus, Etɔ nye kple Yesu nye. dispose mon cœur Dzra dzi nye ɖo afin que je te choisisse be ma atia wò en toutes le circonstances. nɔnɔme ɖe kpekpe Au me nom de le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ me. que tu pries. Le esime nele do gbe ɖa eye nele ƒo alɔmea, ebia nu ya, bia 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 bena etɔ nye kple Yesu nye dzra nye dzi ɖo, dzra nye dzi ɖo, dzra nyɔnuvi ma ƒe dzi ɖo, dzra nyɔnuvi ma ƒe dzi ɖo, dzra ŋutsu ma ƒe dzi ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena wòa atia wò le nɔnɔme ɖe kpekpe me, nɔnɔme ɖe sia ɖe me le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa. Yehowa medo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa meka ame ƒe nɔnɔme, meka eƒe atekpɔ yiwo le eƒe dziwo la. Yehowa dzra eƒe dzi ɖo, dzra nɔvinyɔnua ƒe dzi ɖo, dzra nɔviŋutsu ye le to dzi fifia le gaƒoƒoa me ƒe dzi ɖo bena ɖe wòa atia wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be wòatia wò la, elabena ɖe naneke mewu wɔwɔ na wò la, naneke megblɔ wò la, naneke mesesẽ na wò la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom puissant de Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Au nom puissant de Le Jésus. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Que le sang de Jésus scelle ton cœur Amen. à Dieu lui seul. Ɛhɛn, bena Yesu Kristo ƒe ʋua ene tre wò dzi nu na Mawu ɖeka ko. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen, amen. Demain midi, Ee, tsɔ gawi nous eve mea. continuerons cette prière. Emia yi gbedodo ya dzi le tsɔtsixɔ me. Alléluia. Amen. Que Dieu soit avec toi. Amen. Mawu nenɔ takpe wò. J'aimerais t'aider maintenant. Makpe ɖe ŋuti wò azɔ. Peut-être que tu n'as pas donné ta vie à Jésus. Ɖewohĩ metɔ tsɔ agbe wò na Yesu o. Je vais t'aider dans la prière. Ke makpe ɖe ŋuti wò le gbedodoɖa me. Eye nàgblɔ nya yi magblɔ fifia kplɔm ɖo. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu, Je te remercie mede akpe na wò d'avoir écouté cette be mese nya ya. Je reconnais que je suis pécheur. Medo dzesi be menye nuvɔ̃wɔla. Pardonne-moi mes Tsɔ nye nuvɔ̃wo kem. Lave-moi par ton sang. Tsɔ wò ʋua klɔ ŋutinye. À partir d'aujourd'hui, Tsɔ egbea dzia. je confesse de ma bouche Meʋu eme kple nye nu que toi, Jésus, be wò Yesu tu es mon Seigneur. et nènye mon nye Sauveur. Aƒetɔ kple nye Ɖela. Inscris mon nom Ŋlɔ nye ŋkɔ dans le livre. ɖe agbegbalẽ me. Merci Seigneur Akpe Jésus, na wò Aƒetɔ Yesu parce que mon nom elabena nye est ŋkɔ inscrit dans le livre de vie. ɛ, woŋlɔe ɖe agbegbalẽ me. Je suis devenu co-héritier. Eye metrɔ zu hadomenyila kpakple wò Yesu. Merci pour cette grâce. Akpe na wò ɖe amenuveve ya ta. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me medo gbe ɖa le. Amen. Amen, amen. N'oublie pas le programme. Mègaŋlɔ be ɖoɖowo ƒe nya yi míegblɔ. Pour le baptême dans le Saint-Esprit, tu en as besoin. Ɛ, ku ɖe nyɔnyrɔxɔxɔ le gbɔgbɔ kɔkɔ mea, ehiã wò. Mègaŋlɔ be ƒe ɖoɖoa hena wò dziɖuɖu. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Samedi, Ɛ, à partir de midi. Memlea gbe tso ŋdɔkusu ga wuieve eye kɔsiɖagbe hã míayi edzi le sɔlime me le ŋdikpa dzi eye dzoɖagbe la míagayi edzi vɔa mía ava tso ŋdɔkusu ga wuieve yi ga eve. Le samedi, c'est les élèves, étudiants, tout ça, là, comme nous sommes en train de prier pour eux chaque samedi, nous prions pour eux, pour le baptême dans le Saint-Esprit, pour leur réussite. Hein, pour qu'ils puissent avoir la victoire sur les tentations, les ruses de l'ennemi. Amen, amen. Au nom de Jésus. Amen, amen. Kema memleɖagbea, kema ale yi míegblɔ bena míedoa go kple sukuviwo kpakple dɔkplɔlawo kple mamlɛwo kokoko la, kema nyitsɔ memleɖagbe ne wova la, kema mía awɔ gbedodoɖa ya kpakple wo bena woaxɔ nyɔnyrɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe me, kpakple be hena woƒe dziɖuɖu le Yesu Kristo me. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. Sois béni, ma fille. Ewo yra o, vinye ŋutsu, vinye nyɔnu. Amen, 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 amen.